Фӕстаг азты республикӕйы бирӕ ӕхсӕнадон, ӕнӕкоммерцион, спортивон ӕмӕ ӕндӕр организацитӕ фӕзынд. Сӕ фылдӕр сӕ размӕ ӕвӕрынц ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ нӕ фыдӕлты рӕсугъд фарн дарддӕр хӕссыны хӕс. Кӕмӕн куыд ӕнтысы, уый хицӕн ӕмӕ дӕргъвӕтин ныхасы аккаг у, мӕн та абон бӕстондӕрӕй ӕрныхас кӕнын фӕнды сӕ иуыл. Уӕвгӕ йӕ ном йӕ уӕлӕ. Цы куыст кӕны ӕмӕ цы мадзӕлттӕ аразы, уыдон канд ирондзинад бахъахъхъӕныны нысанимӕ конд нӕ вӕййынц. Сӕ размӕвӕрд хӕстӕй иу у алы фӕлтӕрты ӕрбангом кӕнын, цӕмӕй адӕм иудзинадыл хӕст уой. Уӕдӕ абон ныхас кӕндзыстӕм ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад-ы уӕнгтимӕ. Бӕлвырддӕр та фӕсивӕдимӕ сӕ куыст куыд аразынц, ууыл. Ӕмӕ иугӕр иудзинады кой кӕнын райдыдтам, уӕд абон не студийы дӕр баиу сты дыууӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕ, ӕмӕ уын ныртӕккӕ семӕ базонгӕ кӕндзынӕн. Токты Владимир, ӕхсӕнадон организаци Иудзинад-ы уӕнг, Хабӕты Римӕ, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сгуыхт ахуыргӕнӕг ӕмӕ конкурс Ирон дӕн ӕз-ы жюрийы уӕнг. Дзебойты Давид, Алагиры районы Црауы скъолайы минӕвар, Токаты Азӕмӕт Горӕтгӕрон районы Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзау ӕмӕ Зарицкий Вадим Дыгуры районы Дигорайы дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзау. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ мын ӕхсызгон у уӕвунд. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй мӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй ам абон не студийы баиу сты дыууӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕ. Дыккаджы та уый, ӕмӕ бӕрӕг у, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ зонд кӕй цӕуы ӕмӕ сын рӕсугъд амонджытӕ кӕй ис, уый. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕд фыццаг фарста дӕумӕ, Владимир. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй ацы конкурс Ирон дӕн ӕз, абон бӕлвырддӕр ӕмӕ бӕстондӕр ууыл ныхас кӕндзыстӕм, уыцы хъӕппӕрис дӕумӕ разынди, ахӕм конкурс саразын. Цӕмӕ гӕсгӕ? Уымӕн ӕмӕ конкурстӕ бирӕ, фӕсивӕдимӕ куыст бирӕ цӕуы, фӕлӕ сӕрмагондӕй ахӕм хуызы ӕмӕ фыдӕлты фарн бахъахъхъӕныны нысанимӕ хицӕн кӕны иннӕтӕй. Жанна, ацы конкурсӕн йӕ райдиан уыди 1914 азы. Уӕд республикӕйы цыдӕриддӕр мыггӕгтӕ уыдон ӕрӕмбырд сты, ӕмбырд уыди, мӕ ныхас кодтам Хъӕугӕ нӕ цы кӕны царды мидӕг йӕ ӕгъдӕуттыл, не взагыл, не гъдӕуттыл, нӕ хорз мысинаг ӕгъдӕуттыл, рагфыдӕлтӕ, нӕ фыдӕлтӕ раззагдӕртӕ цӕй тыххӕй уыдысты, уый тыххӕй. Мӕ куы ныхас кодтам, уӕд йӕ уыцы рӕстӕджы райгуырди не хсӕнад дӕр, иудзинад. Мӕ куы рӕмбырд стӕм, советы уӕнгтӕ равзӕрстам, ӕрӕмбырд стӕм. Мӕ фыццаг куы ныхас кодтам, куы уынаффӕ кодтам, цӕуыл бакусӕм, цы саразӕм хорзӕй Ирыстонӕн, нӕ адӕмӕн, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ уыцы хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм, нӕ фӕсивӕдмӕ фӕкӕсӕм, йӕ уыдон сты нӕ сомбон, нӕ рӕзгӕ фӕсивӕдмӕ, уыдонимӕ куыд бакусӕм, цы бӕстон куыст бакӕнӕм, йӕ уый уыдзӕни бӕллиццаг, йӕ уый фӕсмойнаг дӕр нӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ма афтӕмӕй райгуырди ацы конкурс. Конкурс та уый тыххӕй ма йӕ мидис хорз у, йӕ хъуыды хорз у, Сывӕллӕттӕ сӕхи куы фӕцӕттӕ кӕнынц, йе уӕд цы зонындзинӕдтӕ райсынц, цы базонынц сӕ хистӕртӕ дӕр, мыггаджы хистӕртӕй бафӕрсгӕ, мӕнӕ базонон бӕстондӕр, йӕ уый фӕсмойнаг нӕу. Фарӕстӕм хатт йӕ скодтам, мӕ фараст хатты дӕр махмӕ тынг дзӕбӕх фӕсивӕд вӕййы. Ӕцӕгӕй мӕнӕ куыд у, фарн бирӕ, фӕлӕ бахатыр кӕнут, мӕхи амондджын хонын, зӕронды бонты ма ахӕм фӕсивӕдӕй мӕ кӕй ӕмбӕлын, семӕ кӕй кусӕм иумӕ, уый стыр амонд у цӕгдӕр. Ома мӕнӕ арӕх не хсӕнады цы хъуыды фӕхъусы, фӕсивӕд нӕ бӕззын, зӕгъгӕ, ӕвзӕр фӕсивӕд нӕм бирӕ и, мӕмӕ гӕсгӕ ды уыцы ныхасыл не сразы уыдзынӕ. Нӕ, нӕ дӕн разы. Ӕппындӕр нӕ дӕн разы, Жаннӕ. Уымӕн мӕ семӕ кусын мӕнӕ Римӕ дӕр немӕ вӕййы, йӕ райдианӕй Римӕ, Римӕ жюрийы уӕнг у, нӕ? Мӕ дисӕй фӕмӕлын. Иу, иу хатт иннӕ хатмӕ амӕй ай хуыздӕр фӕсивӕд, амӕй ай дзӕбӕхдӕр Ахӕм рӕсугъд вӕййынц, афтӕ бӕстон сӕхи равдисынц. Мерӕ уыцы фӕсивӕды афтӕ зӕгъӕн куыд и, нӕ бӕззынц. Уый гӕды ныхас у, Жаннӕ. Ӕз дӕм барын. Ӕз ӕй цӕмӕ гӕсгӕ загътон, ӕвӕццӕгӕн, чи цы уыны, фылдӕр уый кой фӕкӕны, нӕ? Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг нӕ загътай, амондджын дӕн, ӕз ахӕм фӕсивӕдимӕ ӕмбӕлын ӕмӕ ахӕмты уынын. Рима, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй ды конкурсы жюрийы уӕнг дӕ, фӕлӕ фылдӕр де ргом раздахыс чызджытӕм. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ рӕдийын, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чызджытӕ мӕ удмӕ, мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр цӕмӕй сты, ома, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр сылгоймаг дӕн, ӕмӕ мӕнӕ жюрийы бадын, мӕнӕ Валодя тынг арӕх фӕзӕгъы, жюри, дам, бадтысты, зӕгъы, Валодя афтӕ фӕкӕны, жюри, дам, бадын нӕй. Жюри, дам, кусын хъӕуы, жюри фыдӕбон кӕнын хъӕуы. Уӕдӕ. Ӕмӕ сын уый фӕстӕ сӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ сын ома мӕнӕ уайдзӕф аккаг сӕ ничи вӕййы, фӕлӕ ма сын цӕмӕй хуыздӕр цыдӕртӕ бацамонӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чызджытӕм тимӕ мӕ ныхас хуыздӕр. Ир Валодяйӕн та лӕппутимӕ йӕ ныхас хуыздӕр фӕцӕуы. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй. Ӕндӕр мын сӕ уӕлдай нӕй. Фыццаг ацы хабары мидӕг куы рбадтӕн жюрийы, уӕд афтӕ цингӕнгӕ рацыдтӕн, ахӕм зӕрдӕрухсӕй рацыдтӕн мӕ мӕ куыстмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд мӕ афтӕ фӕндыдис ӕмӕ хайадтыл се ппӕтыл дӕр ӕрзилон ӕмӕ сын аз диссаджы хабар радзурон, зӕгъгӕ. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕмӕ ахуырдзаутӕ дӕр ӕмткӕй тынг зӕрдиаг куыст фӕкӕнынц. Тынг зӕрдиаг куыст. Ӕмӕ дӕ йӕ рафӕрсон, арӕхдӕр уыцы конкурс ерысы хуызы вӕййы, фӕсивӕд сӕхи куыд фенкъарынц, ерысгӕнджытӕ сты ӕви мӕнӕ иудзинадӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ куыд у, афтӕ уыцы конкурсы ӕрбангом кӕны ӕмӕ цӕстуарзонӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц, ӕмӕ чи хуыздӕр радзырдта, чи бӕлвырддӕр базыдта, чи фӕуӕлахиз уыдзӕн? Хёдон Иудзинад ӕви ерыс? Кулисӕты фӕстӕ Хёдон кӕрӕдзийӕн ахӕм ӕххуыс фӕкӕнынц, Ирӕй нӕма фӕзонынц, чи рамбулдзӕн цы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ер афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ мӕнӕ иууыл цӕттӕйӕ ӕрбацӕуынц, зӕгъгӕ. Чидӕр хуыздӕр цыдӕр фарст фӕзоны, чидӕр ӕмӕ хёйбӕрц сӕ фӕфӕнды, зӕгъӕм, мӕнӕ сӕ иуы мӕнӕн ӕз хъуамӕ рамбулон, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ хёрдӕм чидӕриддӕр ссӕуы, уыцы фараст лӕппуйы афтӕ фӕфӕнды, уадз ӕз ма рамбулон, мӕнӕ ме мбал рамбула, мӕ ма йын ӕххуыс кӕнон, мӕ ма йын мӕ зон, йӕ зондзинӕдтӕ, мӕнӕ мӕ зондзинӕдтӕ дӕр бафтауын, уый та ма мӕн зонындзинӕдтӕм. Мӕ кулисӕты фӕстӕ дӕр кӕрӕдзи ӕмӕ ма сӕ зонындзинӕдтӕ ноджыдӕр рӕсугъддӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр фӕкӕнынц. Мӕ зӕрдыл цы рлӕууыд Ерманы дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, хӕрзӕрӕджы, мӕнӕ цалдӕр бон дӕр ыл нӕ цӕуы, не студийы уазджытӕй иу загъта ахӕм ныхас, ома, ирон адӕм цӕмӕй хицӕн кӕнынц иннӕтӕй. Ӕмӕ ис ахӕм ныхас, ды мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕр дӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый дӕр дыууӕрдӕм бамбарӕн ис, нӕ? Иуырдыгӕй ӕдзӕстуарзондзинад ды мӕнӕй цӕмӕй лӕгдӕр дӕ, иннӕмӕй та ӕз мӕхи размӕ куы тӕрон ӕмӕ дыууӕйӕ ӕмхуызон куы цӕуӕм, уӕд ёсы зонадон, ӕгъдауы, спортивон, цыфӕнды ерысы дӕр нӕ хуыздӕр миниуджытӕ ӕвдисдзыстӕм. Тырнынад хъуамӕ алы адӕймагмӕ дӕр уа. Нӕ? Мӕнӕ мӕ зонындзинӕдтӕ ноджы хуыздӕр кӕнон, ноджы сӕ фылдӕр кӕнон. Ӕмӕ цӕмӕн хъуамӕ цауддӕр разынон кӕмӕйдӕр, уый хорз ерыс у, уый хорз хъуыды у. Ӕмӕ цӕмӕн хъуамӕ ӕз рацыдтӕн мӕ хӕдзарӕй фыццаджыдӕр, фӕстӕ рацыдтӕн ме скъолайы. Мӕ хъӕуӕй, мӕ хъӕубӕстӕ, мӕ сыхбӕстӕй уыдоны цӕсгом хъуамӕ хъахъхъӕнон. Лӕмӕгъ уӕвынӕн мӕнӕн бар нӕй. Уый тынг хорз ерыс у. Разы дӕн демӕ. Ӕмӕ мӕнӕ лӕппутӕм дӕр кӕсгӕ, хъыгагӕн, абон не хсӕн чызджытӕ нӕй, чызджыты конкурсы чи архайдта, ахӕмтӕ. Фӕлӕ ӕрмӕст лӕппутӕм дӕр бакӕсгӕйӕ, ӕртӕккӕ уын рӕсугъд ныхӕстӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ сӕ кондӕй дӕр бӕрӕг у, нӕ? Цы хӕдзарӕй рацыдысты, цӕуыл сӕ ахуыр кодтой ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы ахуыр кӕнын, уый. Ӕмӕ, чи зоны, йӕ бынӕттӕм гӕсгӕ уӕртӕ кӕнӕ дих кӕндзынӕн, уӕлахиздзау чи уыди, дыккаг бынат чи райста, уый, уымӕн ӕмӕ уе ртӕ дӕр стут хуыздӕрты хуыздӕртӕ. Фӕлӕ уал, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фыццаг фарста уыдзӕн Вадим дӕумӕ. Уый дӕр бамбӕрстай цӕмӕн. Дӕ ном у Зарицкий Вадим. Ӕрдӕбон дӕм программӕйы агъоммӕ дӕр хъуыстон ӕмӕ иронау тынг дзӕбӕх дзурыс. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй ирон ӕгъдауыл хӕст бинонтӕй рацыдтӕ. Куыд рауад афтӕ, растдӕр зӕгъгӕй та дӕ ӕндӕрхуызон афӕрсдзынӕн. Иугӕр Зарицкий, фӕлӕ архайдта конкурс «Ирон дӕн ӕз». Ироныл нымайыс дӕхи ӕмӕ цӕмӕн? Ӕз мӕхе иронбӕл нимайун, уомӕн ӕма мӕ фидӕ дӕр, ме нсувӕртӕ дӕр ӕма мӕхуӕдӕг дӕр ӕмбурд бийнонтӕй дӕр райгурдан Иристони. Нӕ фиццаг къахдзӕфтӕ скодтан аци зӕнхӕбӕл. Фиццаг зар фегъустан ирон ӕвзагбӕл. Ӕмбурдемӕй дӕр ӕгъдӕуттӕ ӕнхӕст кӕнӕн, бӕрӕгбӕнттӕмӕ цӕуӕн, иронау дзорӕн ӕма ирон киунугутӕ кӕсӕн. Ӕз мӕхе нимайун иронбӕл. Кӕд мыггаг гыццыл хицӕн кӕны, уӕддӕр, нӕ? Дӕ фыдӕлтӕ та кӕцӕй уыдысты? Мӕнӕ мӕ мыггаг равзурдӕй Украине. Уоми адтӕй Дони билӕбӕл гъӕу, хундтӕй Заречье. Уордигӕй рацӕугӕ адӕми бахудтонцӕ Зарецкийтӕ, гъома дони фаллӕй. Гъе уотемӕй фӕззиндтӕй Зарицкийти муггаг. Мӕнӕн мӕ деда Илья служби фӕсте иссудӕй Иристонмӕ. Ӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй ирон адӕм, се гъдӕуттӕ ӕма ами цӕргӕ байзадӕй. Уой фӕсте базонгӕ бабуй хӕццӕ ӕма бийнонтӕ скодтонцӕ. Хӕдзарвӕндагӕн бындур сӕвӕрдта, нӕ? Гъо. Ӕма кӕс-ма, ер дӕуӕн дӕ бон абарын у дӕ фыдимӕ, дӕ цард ӕмӕ дӕ фыды цард. Ӕвӕццӕгӕн ма хъусыс дӕ фыды фыды хабӕрттӕ дӕр. Ӕмӕ алы фӕлтӕр дӕр йӕхи мысинӕгтӕ фӕдзуры. Йӕхи хатдзӕгтӕ скӕны йӕ фӕлтӕрӕн, йе мгӕрттӕн, йе мхъӕуккӕгтӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ ер дӕ фыды фыдӕй, дӕ фыды карӕнтӕ ӕмӕ ныртӕккӕ дӕ карӕнтӕ хицӕн кӕнынц ӕмӕ кӕд о, уӕд цӕмӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕхӕн устур хецӕндзийнадӕ си нӕййес. Уомӕн ӕма мӕнӕн ме гас зонгитӕ дӕр фӕндуй, фӕндуй сӕ, цӕмӕй ӕгас ӕмбурдемӕй дӕр ӕгъдӕуттӕ ӕнхӕст кӕнонцӕ. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ не ппӕт дӕр, цыфӕнды фӕлтӕры дӕр ӕххӕст кӕнӕм ирондзинад, нӕ? Азӕмӕт, дӕуимӕ ма цалдӕр азы размӕ фембӕлдыстӕм, ӕмӕ раззагӕй дӕр мӕ тынг нӕ аивтай. Гыццылӕй схъӕр кӕндзынӕн телевизормӕ кӕсджытӕн. Цалдӕр азы размӕ Токаты Азӕмӕт уыди интеллектуалон хъазт Къостайы фӕндӕгтӕй архайӕг. Йӕ кӕцы къӕпхӕнмӕ бахӕццӕ дӕ раззагӕй, уый нал хъуыды кӕнын. Фӕлӕ уӕдӕй цы бахъуыды кодтон, уый зоныс, Римӕ дӕр касти уыцы программӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Валодя дӕр. Ӕппӕты фыццаг мын мӕ зӕрдӕ балхӕдта, программӕйы райдиан цы эссетӕ ныффыстой, уыдон. Ӕз ӕнхъӕлдтон, ныртӕккӕ нӕ фысдзысты нывӕцӕнты хуызӕн цыдӕр хуымӕтӕг ныхӕстӕ, афтӕ мӕнӕ чингуыты кӕй бакастысты, уый, фӕлӕ уӕм куы хъуыстон йе рдӕумӕ дӕр, уӕд алчидӕр хицӕн кодта уымӕй ӕмӕ дзы ӕцӕгӕйдӕр йӕхи ӕнкъарӕнтӕ бауагъта. Ӕмӕ йӕ азтӕ рацыдысты, ды гыццыл фӕхистӕр дӕ, фӕзондджындӕр дӕ, конкурсы архайгӕйӕ дӕр ноджы фылдӕр цыдӕртӕ базыдтай. Ӕмӕ дӕ куы бафӕрсон конкурсы сӕргондӕй «Ирон дӕн ӕз», уӕд зӕгъӕм ды, ныртӕккӕ, нырма уал сывӕллоны, лӕппулӕджы кары, цӕмӕй ирон дӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мад, мӕ фыд ирӕттӕ ирон ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнын не ппӕт дӕр мӕ хистӕртӕ, мӕ кӕстӕртӕ, мӕ хотӕ, ме фсымӕртӕ ирон ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнӕм мӕ мӕхи хонын иронӕй. Уыимӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ студийы дӕр куыд у, хистӕрӕй зонд исын ӕмӕ йӕ рӕсугъдӕй хӕссын кӕстӕрты хсӕн, нӕ? Йой тыххӕй уын бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Давид, Цымыдисаг мӕм цы кӕсы, хиуыл хӕцгӕ ӕмӕ ирон уӕвын иуӕй ӕнцон у, иннӕмӕй зын. Ӕнцон уымӕн, уымӕн ӕмӕ нӕхӕдӕг ахӕм стӕм. Иннӕмӕй та куы ахуыр кӕнай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цы нӕ зыдтай, уый ногӕй сахуыр кӕнын хъӕуы ӕмӕ дӕ цӕсгом куыннӕ фӕчъизи кӕнай, афтӕмӕй дарддӕр хӕссын, ома ӕдзухдӕр хиуыл хӕцын, хиуыл хӕцгӕ уӕвын. Ды та нырма ӕрыгон лӕппу. Зын нӕу? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ гыццылӕй нырмӕ ӕз кафгӕ кодтон, кӕм-иу цыдӕр ерысты архайдтон ӕмӕ уыцы ныфс мӕм мӕ гыццылӕй нырмӕ фӕзындис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм тыхджын лӕппуты куы федтон, уӕд мӕ зӕрдӕ иу гыццыл фӕгуырысхой. Фӕгуырысхи. Уымӕн мӕ тынг тыхджын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы лӕппутӕ уыдысты. Йе зӕгъӕм, дисы цы бафтыдта? Сӕ мыггаджы равзӕрд. Алкӕй мыггагӕн дӕр уыдис апп, кӕцӕй равзӕрди, куыд равзӕрди, мӕ мӕм цымыдисаг касти, цыдӕриддӕр дзырдтой уыцы хъуыддӕгтӕ. Ермыккаджы равзӕр загътай, ӕмӕ уӕд ныхас ныхас къахы. Владимир, фарст дӕумӕ. Фарӕстӕм аз цӕуы ацы конкурс. Нӕ? Афӕдз дыууӕ хатты, иу хатт чызджыты хсӕн, иннӕ хатт лӕппуты хсӕн. Ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй хӕслӕвӕрдтӕй иу вӕййы бӕлвырд мыггаджы равзӕрды тыххӕй радзурын. Ӕмӕ уый хорз у, уый тыххӕй дӕн бузныг. Цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр цымыдис кӕнын уыцы темӕмӕ, ӕцӕгӕн мӕм хӕстӕг у уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕм ис ахӕм фӕндон дӕр ӕй схонӕм. Фараст азы дӕргъы цалынмӕ цал сывӕллоны скодтой гыццыл, фӕлӕ иртасӕн куыст. Мӕнмӕ та цымыдисаг кӕсы алы мыггаджы равзӕрд дӕр, нӕ? Искуы сӕ ныммыхуыр кодтат, искуы афтӕ бӕлвырдӕй, ӕмбырдгондӕй сты, цӕмӕй сӕ мӕ хуызӕн цымыдисаг кӕмӕ кӕсынц, уыдоны бон уа бакӕсын. Зонады фарст раст у, мӕ афтӕ ма зӕгъ, мӕ мӕнӕ ды загътай, мӕ уый тыххӕй ӕз дӕр мӕ ныхас зӕгъын, фӕлӕ хъуыдыйыл кодтам, хъуыдыйыл кодтам, мӕ ныхас кодтам, мах уыдон нын сты нӕхимӕ, алы сывӕллон чызгӕй лӕппуйӕ се ппӕты нывӕцӕнтӕ дӕр мӕ се ппӕты фыстытӕ дӕр мыггаджы равзӕрд, зӕгъгӕ, нӕхимӕ ӕмбырд кӕнӕм, мӕ сӕ уадзынмӕ хъавӕм цӕгӕй. Афтӕ ма зӕгъ, мӕ дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ зӕгъ. Фӕлӕ цӕгдӕр нӕм ахӕм хъуыди. Уымӕн мӕ цӕгдӕр афтӕ, мӕнӕ Римӕ дӕр загъта, лӕппутӕ дӕр загътой. Уыцы мыггаджы равзӕрдмӕ байхъусын хъӕуы. Уый бӕрц цымыдисаг хъуыддӕгтӕ дзы вӕййы, цымыдисаг мыггӕгты зонӕм, Ирыстоны цӕрӕм. Мӕнӕ къухыдзаг йеддӕмӕ не стӕм, афтӕ ахъуыды кӕ, уыцы мыггаджы дӕр зонын, уыцы мыггаджы дӕр зонын, фӕлӕ сӕ цымыдисаг хъуыддӕгтӕ та мӕхимӕ дӕр тынг диссаг фӕкӕсынц цӕгдӕр. Мӕ сӕ рауадздзыстӕм, ахӕм фӕнд нӕм и. Ӕз уӕ уазӕг уыцы хъуыддаг куы сырӕза, уӕд. Ӕз ма Валодяйы ныхасмӕ уый бафтаудзынӕн, мӕнӕ Дзебойты лӕппу куы рацыди, ме мыггаджы тыххӕй дзурын куы райдыдта, Йод афтӕ жюри мӕнӕ, мӕнӕ бындз куы атахтаид, нӕ, уӕд йӕ базырты хъӕр хъуыстаид, зӕгъгӕ, афтӕ йӕм хъуыста. Ӕмӕ махӕн та Дзебойтӕй Хазби, зӕгъгӕ, уыцы бинонтимӕ тынг рагӕй дӕр йе руӕг дӕр, стӕй, стӕй никуал фӕхицӕн уыдзыстӕм, афтӕ цӕрӕм кӕрӕдзимӕ. Ӕмӕ куыддӕр ӕрбацыдтӕн, афтӕ хӕтӕлмӕ февнӕлдтон мӕ сӕм дзурын хӕтӕлӕй мӕ зӕгъын, афтӕмӕй афтӕ. Абон, зӕгъын, федтон диссаг. Мӕ сӕ уый фӕстӕ сӕ фысгӕ дӕр ма акодтон, цы диссӕгтӕ дзы федтон. Мӕ зӕгъын, мӕ хер Хазби Дзебойты уый мыггаджы астӕу чи зоны, ды дӕр зоныс, мыггаджы астӕу нымад лӕг у. А, куыннӕ йӕ зоны, йӕ къам дӕр ын дзы уыди, йӕ къам дӕр ын ӕвдыста. Иугӕр иртӕста, уӕд се ппӕты дӕр базыдта. Ӕмӕ зӕгъын дӕм фарстытӕ, дӕ мыггаджы зӕгъын хорз зоныс ӕмӕ дам, мӕ гӕсгӕ у. Уӕдӕ зӕгъын дӕм цалдӕр фарсты ӕвӕрон. Ме мрадтон фарстӕ мӕм сын дзуапп нӕ радта, уӕдӕ зӕгъын хъус, дӕ кӕстӕр зӕгъын, уӕ кӕстӕр, уӕ мыггаджы кӕстӕр. Мӕнӕ афтӕ мӕ афтӕ иуырдӕм рацыдис, ме уыцы ӕмвӕзады зӕгъын ахӕм уӕллӕуӕ систа уӕ мыггаг. Ӕмӕ мӕ мӕнӕй базонгӕ мӕ иу кӕ, зӕгъгӕ, мӕ сбӕли. Ӕмӕ ма Хер цасыл цӕуы иу 70 азӕй уӕлӕмӕ кӕй кой кӕнын, уый, нӕ? Ӕмӕ ма уый дӕр йӕ мыггагӕй базыдта бирӕ ногдзинӕдтӕ. Жаннӕ, дӕ ныхас, ныхас нӕ бакодта, ды дӕ фарст афтӕмӕй радтай. Мӕ тынг рӕсугъд фарст у уый. Ӕмӕ рауадздзысты. Ӕз уыцы хъуыддагмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Рима, дӕ ныхасмӕ ма цы бафтаудзынӕн, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕмӕй мӕ бамбардзынӕ. Алы ахуыргӕнӕг дӕр фӕбӕллы уымӕ, цӕмӕй йӕ ахуыргӕнинаг йӕхицӕй хуыздӕр уа. Цӕмӕй дзы хуыздӕр лӕг рауайа. Ӕмӕ ныр мӕнӕ цы лӕппутӕм, чызджытӕм кӕсӕм, уыцы ныфс дӕ бацыди? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ тынг раст загътай, Бирӕ азты фӕкуыстон ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ мӕ хёй фӕндыди, мӕнӕй хуыздӕр уа мӕ кӕстӕр, мӕнӕй фылдӕр базона мӕ кӕстӕр, мӕнӕй фылдӕр зонындзинӕдтӕ ахӕсса цардмӕ, мӕ цард уымӕй хъӕздыг кӕны, цард уымӕй рӕсугъд кӕны. Ахуыргӕнӕгмӕ уыцы тырнындзинад куы уа, ӕмӕ йӕ скъоладзау ахуырдзау та йӕ бамбардзӕни, ахуыргӕнӕгмӕ уыцы тырнындзинад куы уа, ӕмӕ сӕм мӕ кӕрӕдзийы афтӕ куы бамбарой, ӕрмӕстдӕр йод вӕййы Ерманы ахӕм уӕлахизтӕ. Давид, афӕрсон ма дӕ, ӕрдӕбон дӕ раппӕлыдыстӕм, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсызгон у, адӕмы раз дын бузныг куы зӕгъой дӕ куысты тыххӕй, уӕд. Дӕхӕдӕг дӕр ӕй схъӕр кодтай, ӕппӕты цымыдисагдӕр дын ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиагдӕр уыди мыггаджы равзӕрдыл бакусын. Ӕмӕ адӕймаг йӕ уидӕгтӕ, йӕ фыдӕлты нӕмттӕ куы агура, сӕ кой сын куы хъуса цавӕрдӕр сгуыхтдзинӕдты тыххӕй, уӕд бар-ӕнӕбары уыдоны хуызӕн дӕр ӕй фӕнды уӕвын. Йер зӕгъӕм, ды дӕ мыггаджы минӕвӕрттыл афтӕ дӕ цӕст куы адарай, уӕд хатдзӕгтӕ скодтаис. Цавӕр миниуджытыл хӕст сты уӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ, цӕмӕй хицӕн кӕнут? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ мыггаджы ис куырыхон адӕм, бирӕ куырыхон адӕм. Мӕ мӕ сӕрыстырӕй дӕр фӕнды зӕгъын Вячеслав, Дзебойты Вячеславы тыххӕй. Уыцы адӕймаг-иу йӕхи хардзӕй сцалцӕг кодта, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фесӕфтис, уыцы адӕмӕн цыртдзӕвӕнтӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг куы базыдтон мӕ архайы, ӕрмӕг агуры, чи фесӕфти, уыцы адӕмы тыххӕй, уӕд мӕ зӕрдӕ афтӕ барухс ис, мӕ мӕн дӕр бафӕндыдис ахӕм хъуыддӕгтыл ӕххӕст кӕнын. Хорзӕй, ӕнӕмӕнг, хорзӕй адӕмӕн бацӕуын ӕмӕ ӕнӕмӕнг ахӕм хъуыддӕгтӕ рох кӕнӕн нӕй, ӕмӕ цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕрӕй макуы ферох уой. Афтӕ. Ныр кӕцы къласы ахуыр кӕныс? Иуӕндӕсӕм къласы. Ома, мӕнӕ ахуыр аз куы фӕуа, уӕд царды фӕндаг ӕвзардзынӕ. Сбӕрӕг ӕй кодтай дӕхицӕн? Хъуыды кӕнын нырма, фӕлӕ ис. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафарстон, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстай. Ӕрдӕбон нӕ загътай, фӕнды мӕ адӕмӕн пайда хӕссын. Ӕмӕ мӕм та цымыдисаг фӕкасти, цымӕ кӕцы фӕндагыл ацӕудзынӕ ӕмӕ кӕцы дӕсныйадмӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕндзынӕ адӕмӕн? Ӕнӕмӕнг мӕ цард мӕн фӕндид сбӕттын, цӕмӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕнын мӕ бон уа, цӕмӕй адӕм сабыр уой, сӕ цард райсомы бон ахӕм хъуыддӕгтӕ мауал ӕрцӕуа. Ӕмӕ куыд ис бамбарын, афтӕ мӕ ӕфсӕддон фӕнды суӕвын. Ӕз ӕй нӕ бамбӕрстон, уымӕ гӕсгӕ дӕм цымыдисагӕй хъуыстон. Схъӕр ӕй кодтай, кӕмӕй дӕ фӕнды суӕвын, уый, ӕмӕ ӕрдӕбон ӕххуысы кой куы загътай, уӕд ма йӕ гыццыл фӕбӕлвырддӕр кӕнон. Уый размӕ та дӕ хӕстӕг Вячеславы кой. Адӕймагӕн алы хатт баххуыс кӕнынӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ хъӕуы? Ӕви зӕрдӕйы ахаст дӕр фылдӕр хатт фаг вӕййы? Мӕ хӕдзары мӕ хистӕртӕ куыд дзырдтой, мӕ баба мӕ мӕ нана, кӕд дӕ бон у адӕймагӕн баххуыс кӕнын, уӕд дӕ тыхтыл макуы баууӕрд. Ӕмӕ мӕ бон у дӕнцӕг ӕрхӕссын. Уымӕн у мӕ фыдыфсымӕр Рустам. Иу хатт ахӕм хъуыддаг уыдис, ӕмӕ хъӕды дыууӕ сылгоймаджы фесӕфтысты, зокъотӕ агуырдтой. Мӕ уӕд фӕфӕдис сты, сӕхиуӕттӕ изӕрдӕм куы нӕ фӕзындысты, уӕд. Мӕ Рустам уыцы рӕстӕг уыди хъӕды. йе мбӕлттимӕ. Ӕмӕ хъуыддаг куы фехъуыста, уӕд ӕнӕмӕнг агурын байдыдтой. Ӕмӕ Хуыцауы ххуысӕй ӕмӕ йӕ сӕрӕндзинады руаджы рацагуырдтой дыууӕ ӕххуысхъомыл сылгоймаджы ӕмӕ сӕ сӕ хӕдзӕрттыл ӕнӕнизӕй ӕнӕмастӕй сӕмбӕлын кодтой. Ӕмӕ уый дӕнцӕг уыди мӕнӕн, ӕмӕ кӕд дӕ бон уа адӕймагӕн баххуыс кӕнын, уӕд ӕнӕмӕнг хъӕуы. Ирон адӕмы куыд баззад, зӕрдӕйӕн бирӕ нӕ хъӕуы, нӕ? Ӕрмӕстдӕр дӕ къух ӕрбадар баххуыс кӕнынмӕ. Азӕмӕт, Бирӕ рӕсугъд адӕм ис уӕ мыггаджы. Ӕрмӕст Асӕхмӕты, Алихан ӕмӕ Нохы кой куы кӕнӕм, уӕддӕр уыдон историйы ныууагътой рӕсугъд фӕд. Ӕмӕ адӕймаг куы мбара, ӕз уыдоны кӕстӕр дӕн, уӕд йӕхицӕн дӕр йӕ размӕ цавӕрдӕр домӕнтӕ ӕвӕры, ӕз хъуамӕ уон ахӕм. Ды та дӕ конкурс Ӕз дӕн ироны уӕлахиздзаутӕй иу, ӕмӕ ма дӕ размӕ, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй ӕвӕрыс домӕнтӕ. Ӕмӕ ма нын сӕ схъӕр кӕн дӕ хорзӕхӕй. Ӕз уыдоны хӕссын дӕнцӕгӕн, ме фсымӕртӕ дӕр. Мӕ бон у адӕмы раз зӕгъын, мӕ фыдӕлтӕ ахӕмтӕ сты, ахӕм адӕм сты, ӕмӕ нӕ фӕхудинаг уыдзынӕн. Сӕ хӕссын дӕнцӕгӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ, дӕумӕ цавӕр миниуджытӕ ис, цӕмӕй дарддӕр рӕсугъдӕй цӕуай уыцы фӕндагыл? Махӕм цы уын зӕгъон? Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон лӕппуйы дзуапп дӕтты нӕ, уымӕн ӕмӕ ирон адӕммӕ уыцы ӕмбисонд дӕр баззади, иннӕтӕ мӕ раппӕлӕнт, ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕ Римӕ, кӕнӕ Валодя зӕгъдзысты. Йер зӕгъӕм, ацы лӕппу цавӕр миниуджытӕ равдыста конкурсы рӕстӕг, стӕй йӕ конкурсы фӕстӕ дӕр уыдтат, ӕмӕ аккаг кӕстӕр у. Жанна мӕнӕ Римӕ тынг хорз загъта. Римӕ жюрийы куыста, ӕз та мӕ куыстмӕ гӕсгӕ мӕ зӕрдӕ куыд ӕхсайдта, афтӕ кулисӕты фӕстӕ уыдтӕн, мӕ раст кодтон сывӕллӕтты, уымӕн мын дӕр гӕнӕн нӕ уыди. Ерыстӕ нӕ мӕн ӕз рамбулон, иу хъуыддаг у, фӕлӕ ма дӕ фӕлмӕн зӕрдӕ равдис, мӕ де мбӕлттӕм мӕнӕ рӕсугъд цӕстӕй бакӕс, уый стыр диссаг у, цӕгдӕр нӕ. Мӕ лӕппутӕ афтӕ йӕ Азӕмӕтыл рацыди ныхас нӕ, Азӕмӕт иннӕ лӕппутӕ дӕр афтӕ, фӕлӕ Азӕмӕт уӕлдай исчи истӕмӕй куы фӕтыхсти, уӕд иуӕн бауади, хъусгӕ дӕр-иу ӕй куыдӕй фӕкодта, сӕуыдтон мӕхӕдӕг кулисӕты фӕстӕ, мӕ та ма тыхс, зӕгъгӕ, мӕ та йын цыдӕр загъта, мӕ та йын цыдӕр загъта. Ома йӕ хорз миниуджытӕй иу у уарзондзинад кӕмӕдӕр, йӕ фарсмӕ чи лӕууы, уымӕн. Стод цӕстуарзондзинад. Ма уыдонӕй хуыздӕр миниуджытӕ цы уа, цӕгдӕр, ӕмбал уарзондзинад, алцыдӕр, алцыдӕр. Йӕ уыдон. Ӕз куыд зӕгъын, йе ӕмткӕй куы райсӕм Жаннӕ, уӕд махӕн нӕ куысты афтӕ зӕгъын ис, иудзинады фӕндагыл лӕууӕм, иудзинады фӕндагыл, ома номӕй нӕ зӕгъӕм, фӕлӕ иудзинады фӕндагыл. куы бахахх кодтон. О, мӕ уыцы фӕндӕгтӕ та мӕнӕ ирон адӕмӕн бирӕ сты, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъын, адджындӕр мӕ уарзондӕр сты уыцы фӕндӕгтӕ, ирон лӕджы намысы, кады, удварны бӕрзӕндтӕм цы кӕны уыцы фӕндаг. Мӕ мах та уыцы фӕндагыл лӕудыстӕм. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ барухс вӕййы, уыцы фарны хъуыддагыл иумӕ кӕй стӕм, сывӕллӕттӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр, ныййарджытӕ дӕр, мӕнӕ стыр культурӕйы хӕдзары директор дӕр мӕ иннӕ амалхъом адӕм, еумӕй хуыздӕр ма цы уайӕр, еумӕй хуыздӕр. Уымӕн мӕ раст фӕндаг у, мӕ иумӕ кӕй архайӕм, уый та мӕ стыр ныфс бауадзы, ӕвзартӕ дӕр дзы уыдзӕн. Цы байтауӕм, уый кӕрдгӕ дӕр кӕндзысты. Ома, кӕд нӕ размӕ ӕвӕрӕм уыцы хӕс ӕмӕ хистӕртӕ арӕх фӕзӕгъынц, нӕ, мах хъӕуы кӕстӕрты хъомыл кӕнын, уӕд уыцы хъуыддагыл ныртӕккӕ хъӕуы бафыдӕбон кӕнын ӕмӕ дзы цыдӕр талатӕ ныссадзын, нӕ, цыдӕр мӕн гагатӕ, цӕмӕй дзы ифӕстӕ дӕхи загъдау ӕвзартӕ ссӕуа. Цыдӕр зӕгъинаг дӕр. Ӕз та ма цӕмӕн, цӕмӕй бахъуыды кодтон, куыд жюри уӕнг, афтӕ. Йӕ ныхас райдыдта Хёмӕй. Мӕ ныхасы райдиан, дам, ӕз зӕгъдзынӕн уый. Ӕз сӕрыстыр дӕн мӕ мыггагӕй. Ӕмӕ куы фӕдзырдта бирӕ йӕ мыггаджы тыххӕй, уӕд йӕ ныхас та фӕци уыцы хъуыдыйӕ. Ӕмӕ куыд байхъуыстат, афтӕмӕй мӕ мыггаджы ис бирӕ куырыхон адӕм, бирӕ кадджын адӕм, бирӕ нымад адӕм. Ӕмӕ мӕнӕн уый бар лӕвӕрд нӕй, ӕмӕ сӕ кӕцыдӕр царды къӕпхӕны цӕсты бафтауын адӕмы астӕу. Кӕстӕрӕн ма иумӕ хуыздӕр лӕг цӕмӕ байхъуса. Ир ахӕм лӕппутӕ уыдысты ядон иууылдӕр. Бузныг хистӕртӕн цӕстуарзонӕй кӕй зӕгъынц, уыцы ныхӕстӕ. Кӕстӕртӕн та, ӕвӕццӕгӕн, уый бӕрзонд разынӕд ӕмӕ сӕм хъусӕд, фӕлӕ уӕздандӕрӕй куыд баззайой, нӕ? Вадим, цӕмӕй дӕ афӕрсон, йе рдӕбон Давиды дӕр фарстон, цымыдисагдӕр дӕм цы фӕкаст, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дӕуӕн уӕддӕр дӕ мыггагмӕ гӕсгӕ уӕддӕр дӕ мыггаджы истори гыццыл хицӕн кӕны иннӕтӕй. Ӕмӕ дӕумӕ дӕр мыггаджы равзӕрды истори цымыдисаг фӕкаст ӕви ӕндӕр конкурсы къӕпхӕн? Мӕ мыггаги берӕ цидӕртӕ базудтон. Мыггаг дӕуӕн дӕр? Ого, берӕ цидӕртӕ базудтон мӕ муггаги туххӕй. Куд равзурдӕй, уобӕл дӕр фиццаг хатт базудтон. Ӕной аци ерисконди, ерисавӕди рацудтӕй бӕрӕгбони, уомӕн ӕма хъӕбӕр рӕсугъд адтӕй, зӕрдӕрохсӕй рарвистон. Фӕззиндтӕй мин дзӕбӕх ӕмбӕлттӕ, хестӕртӕ раст фӕндагбӕл мӕ ка ӕвӕрунцӕ. Берӕ цидӕртӕ райстан еци бӕрӕгбони. Нифсдӕр фӕффулдӕр ӕй, уомӕн ӕма галуани, металлургти галуани фӕсте ци сценӕбӕл рацӕуай, уомӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр уодзӕнӕй. Нӕ тарстӕ сценӕмӕ рацӕун? Фиццаг хатт ку рацудтӕн, уӕд тарстӕн, ки загъдӕуа. Фал уой фӕсте райахурдӕн ма фенцондӕр ӕй. Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй дарддӕр дӕр цӕудзӕни ӕмӕ уый не ппӕты цӕст дӕр уарзы, цӕмӕй конкурс бирӕ азты цӕра. Фӕлӕ азӕй-азмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕты фӕфӕнды исты ивддзинӕдтӕ бахӕссын, нӕ? Уымӕн ӕмӕ фӕлтӕртӕ дӕр ивынц, нырыккон домӕнтӕ дӕр фӕзыны. Ӕмӕ, Вадим, зӕгъӕм, дӕу афӕрсон, дӕу цавӕр конкурс бахӕссын фӕндид, кӕнӕ ӕндӕр исты фӕндон конкурсмӕ? Уогӕ алцидӕр си рацудӕй, куд гъудӕй, уотӕ. Цӕмӕй ма ибӕл хуӕздӕр ести ӕргъуди кӕнай, уомӕн ба дзӕбӕх расагъӕс кӕнун гъӕуй. Йе зӕгъӕм, цавӕр хӕслӕвӕрд ӕрхъуыды кӕнис? Уыйбӕрц цымыдисаг хъуыддӕгтӕ ис ацы конкурсы, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Нырма уал дзы ивын ницы хъӕуы. Нырма уал дзы ӕнӕмӕнг. Ахъуыды дам кӕнӕм. Ахъуыды дам кӕнӕм. Стӕй куыд уӕздан лӕппутӕ, афтӕ хистӕртӕн бар дӕттынц. Ӕмӕ ӕрхъуыдыгӕнӕгӕн дӕр уыцы фарста ныридӕгӕн ныффидар сты нӕ конкурсы домӕнтӕ, конкурсы къӕпхӕнтӕ. Уӕхи йӕм исты ивддзинӕдтӕ бахӕссын фӕнды? Жанна, куыд конкурс, зӕгъгӕ, уӕд ыл куы хъуыды кодтам, уӕд ын ӕнӕмӕнг хабар у, уагӕвӕрдтӕ ын и. Мӕнӕ дӕ фарстмӕ гӕсгӕ хӕслӕвӕрдтӕ фылдӕр уыдысты. Зӕгъӕм, афтӕ чызджытӕн ма уыди ирон хӕринӕгтӕ. Лӕппутӕн та ма уыди ахӕм хӕслӕвӕрд. Мӕнӕ рагагъом ирон адӕм кусӕг адӕм уыдысты, кӕдфӕнды дӕр фӕллой кодтой, сӕхи дардтой, давгӕ нӕ кодтой, къӕрных нӕ кодтой. Мӕ ӕппӕт уыцы куыстытӕ, хоры куыст, зӕххы куыст, уыдонӕн та хъуыди кусӕнгӕрзтӕ. Мӕ-иу фыццаг лӕппутӕ ма уыди ахӕм хӕслӕвӕрд кусӕнгӕрзтӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕн ӕцӕгдӕр бирӕ рӕстӕг кӕй хардз кодтам, уымӕн банымадтам, ахсджиагдӕр цы у, уыдон ныууагътам. Фӕстӕдӕр, чи зоны, фӕивӕм. Хӕслӕвӕрдтӕ дӕр фӕивӕм. Йе цыппар йеддӕмӕ не сты. Лӕппутӕн хӕдзармӕ куыст мыггаджы равзӕрд, ивӕзтӕ бӕрӕгбӕттӕ, чындзӕхсӕвы гъдӕуттӕ аивадон хӕслӕвӕрд фӕстагмӕ, уымӕн ӕмӕ уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Лӕппумӕ куы бакӕсӕм, ӕмӕ йӕм цавӕр курдиат, цавӕр курдиаты хицау у, уый, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг у. Фӕкафыдысты, фӕзарыдысты. Афтӕ дӕр ма Уӕдӕ диссаджы кӕфтытӕ Ома хъазтизӕры дӕр сӕхи дзӕбӕхӕй равдисдзысты. Йӕ чызджыты хӕслӕвӕрдтӕ Таримӕ. Чызджыты хӕслӕвӕрдтӕ дӕр уыйбӕрц цымыдисаг сты, ӕмӕ хер уый фӕстӕ хӕдзармӕ куы рбацӕуын, уӕд хатыр курын, фӕлӕ кӕстӕрты чызджыты ӕрӕмбырд кӕнын. Ӕмӕ сын хиом цы фарстытӕ уыди, хиодон сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу цалдӕр дзы кӕд фӕзонынц, уӕд хорз, мӕхицӕй нӕ раппӕлдзынӕн. Фӕлӕ мӕхицӕй раппӕлдзынӕн уымӕй, ӕмӕ сӕ уӕд ӕрбадын кӕнын ӕмӕ сын сӕ бацамонын. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, экраны иннӕ фарс, нӕ, мӕнӕ хер нӕм хъусынц бирӕ бинонтӕ, нӕ? Ӕмӕ цымыдисдӕр бауыдзысты. Хер мӕ кӕстӕр иум цӕуын нӕй, зӕгъгӕ. Хер чызджыты астӕу дӕр ахӕм диссаджы чызджытӕ вӕййы, ӕмӕ ма хер цалдӕр хатт зал йӕ тӕккӕ дзаг уыди адӕмӕй. Валодяимӕ дӕр ма дзырдтам, уым Валодяйӕн тынг дзӕбӕх ӕмбӕлттӕй иудзинад ӕмӕ уыдонимӕ дӕр дзырдтам, ома Хёсы зал кӕмӕй аразӕм, уый хъуамӕ йедзаг уа скъоладзаутӕй дӕр, ахуыргӕнджытӕй дӕр ӕмӕ бинонтӕй дӕр, бирӕ бинонтӕй дӕр. Мӕ уӕд уыдзӕнис бирӕ ахадгӕдӕр ӕмӕ бирӕ. Мӕхер мӕнӕ чызджыты чызджытӕ куы фӕерыс кӕнынц, нӕ, уӕд цалдӕр хатты зал йедзаг уыди. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ мӕнӕ хер ӕз куыд ӕрбадтӕн мӕ кӕстӕртимӕ, афтӕ йом уыцы залы чидӕриддӕр уыди, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ хӕдзӕрттӕм куы рбацыдысты, уӕд раппӕлыдысты сӕ кӕстӕртӕн ӕмӕ сын бацамыдтой цыдӕр ногдзинӕдтӕ. Дӕ ныхасы райдиан афтӕ загътай, ома ацы лӕппутӕ ахӕм дзӕбӕх фидыдтой сценӕйы, афтӕ рӕсугъд дзырдтой, ӕмӕ цӕмӕй ныл баууӕндой, чи нӕм кӕсы, уыдон дӕр ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр уымӕн ӕвдисӕн уӕм, уый тыххӕй нӕм ис гыццыл скъуыддзаг. Кӕронбӕттӕны ӕви райдиан уыди, нӕ йӕ зонын, ӕртыккӕй фӕбӕрӕг кӕндзыстут, ӕмдзӕвгӕ иумӕ куыд кастыстут, уый. Ӕмӕ ӕртӕккӕ бакӕсӕм уыцы скъуыддзагмӕ. Ирон дӕн ӕз, зӕххы къуымты кӕм фӕнды, Куы фервитын зӕрдӕфӕндиаг цард, Уӕд мын мӕ Ир, дӕ хъӕбысмӕ куы рфӕнды. уӕд мын мӕ къӕбӕр нал фӕкӕны ад. Ирон дӕн ӕз. Историйы фӕндӕгтыл мӕ фыдӕлты туг карз хӕсты ныккалд. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ уый тыххӕй мӕ зӕрдӕ нӕ зоны никӕд тарст кӕнӕ фӕллад. Ирон дӕн ӕз, нӕртон муггагӕй скифтӕй, сӕрмӕттӕй дӕн, алантӕй дӕн ӕргом. Мӕ зӕрдӕ идзаг, сӕ сагъӕстӕй, сӕ цинтӕй, ӕма мын у тырысау сӕ ном. Азӕмӕт, кастӕн дӕм ӕмӕ та ногӕй Къостайы фӕндӕгтӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты. Йер зӕгъӕм, ацы конкурсы фӕстӕ ды арӕхдӕр цы мысдзынӕ? Ӕз арӕхдӕр мысдзынӕн, цы ӕмбӕлтты, цы лӕппутимӕ базонгӕ дӕн, кӕимӕ сы ӕрдхорд дӕн. Стӕй ма мысдзынӕн, иумӕ кӕй архайдтам, Мысдзынӕн ма уый, цытӕ базыдтон, уыдон. Уый мын бирӕ пайда радта, ацы мадзал мын тынг бирӕ пайда радта. Ӕвзӕрӕй мын ницы фӕуыдзӕн. Дарддӕр рӕстӕджы мын бирӕ пайдатӕ ӕрхӕсдзӕн. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ныртӕккӕ цы зонындзинӕдтӕн сӕвӕрдтай бындур, уыдоныл ма дарддӕр цымыдис кӕндзынӕ ӕмӕ араздзынӕ, кусдзынӕ дарддӕр. Ӕнӕмӕнг. Афтӕ у, нӕ? Иугӕр лӕппутӕ йер сымахмӕ се ппӕтмӕ дӕр ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр фӕкасти мыггаджы равзӕрды истори, уӕд, зӕгъӕм, ды, Вадим, нӕ дӕ бафӕндыди, зӕгъӕм, мыггаджы бӕлас саразын? Цавӕр фӕндтӕ дӕм фӕзынди уый фӕстӕ? Сагъӕсибыл кодтон ӕма раст нӕ ку зӕгъон, армӕ фӕндтӕй ӕма тӕккӕ тагъддӕр рӕстӕги хеуобӕл косдзӕнӕн. Зӕрдиагӕй дӕ хъуыдытӕ дын базыдтон. Ныхасгонд нӕ уыдыстӕм. Архайдзӕн хеуобӕл цӕмӕй скӕнон муггаги бӕлас. Дӕхӕдӕг иунӕгӕй ӕви дын ӕххуысгӕнджытӕ уыдзӕн? Зӕгъдзӕнӕн, мӕ фиди хуӕрӕ зонуй еци гъуддаги гъуддӕгути берӕ ӕма уой дӕр бафӕрсдзӕн мӕ хестӕрти ӕма еумӕ сараздзиан. Тынг ӕхсызгон у. Иугӕр мын ахӕм 16-17 аздзыд лӕппутӕ тырнынц ахӕм хъуыддӕгтӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны фидӕн рӕсугъд уыдзӕн. Давид, дӕумӕ дӕр мӕм ахӕм фарст ис. Ер мӕнӕ лӕппутӕ дӕр загътой, Валодя дӕр ӕй бахахх кодта. Кулисӕты фӕстӕ цард дӕр цард у. Уый дӕр конкурсы иу хай уыди. Фӕлӕ ӕз мӕхи ацахстон уыцы хъуыдыйыл ӕмӕ уым фылдӕр ӕмгардзинад, хъомылад, фидар бастдзинад. Сценӕйы та ёсы миниуджытӕ, фӕлӕ рӕсугъддӕрӕй. Ер зӕгъӕм, ды кулисӕты фӕстӕ цардӕй дӕхицӕн цавӕр хатдзӕг скодтай, цавӕр зонд райстай, кӕнӕ цӕуыл сахуыр дӕ? Кулисӕты фӕстӕ куыд загътат, афтӕ уый ӕндӕр цард у. Уым-иу кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам, кӕрӕдзиимӕ дзырдтам, кӕрӕдзиуыл-иу бацин кодтам, куы-иу фӕцис ерыс. Ӕз-иу алкӕцы лӕппуйыл дӕр мӕ зӕрдӕ Уый мын сын дзырдта, цӕмӕй ма фӕрӕдийой, сӕхи рӕсугъдӕй бавдисой. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн дӕр Хуыцауы фӕндӕй къухы бафтыдис уыцы хъуыддаг. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ хъомыладон куыст кулисӕты фӕстӕ демӕ цыдис, нӕ? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Уый ӕхсызгон у, бузныг. Ӕрдӕбон куы кастыстӕм ацы скъуыддзагмӕ, Владимир, уӕд анымадтон сӕ, ӕмӕ кӕд раст уыдтӕн, уӕд аст адӕймаджы уыдысты. Республикӕ. Вӕййынц аст фараст, нӕ? Кӕд дзурӕм, уыл нӕ ахӕм фӕндтӕ ма нӕм и. Нӕхи республикӕйы кӕнӕм, фӕлӕ ӕнудӕсӕм азы Лабе дӕр уыди чызг мӕ Хуссар Ирыстон тынг дзӕбӕх чызджытӕ, тынг дзӕбӕх. Ахӕм бӕстон зонындзинӕдтӕ сӕм уыди мӕ раст диссаг. Мӕнӕ ирон ӕвзаг куыддӕр лӕмӕгъдӕрӕй нӕ хонын, фӕлӕ къуыхцытӕ фӕкӕн Мӕздӕджы районы, фӕлӕ тынг дзӕбӕх уыдон дӕр. Лабӕйы дӕр, Лабӕйы ахуыргӕнджытӕ фаг дӕр нӕ кӕны, фӕлӕ уӕддӕр тынг хъӕддых уыди. Германы фӕнди афтӕ, Хуссар Ирыстоны наукӕ ӕмӕ ахуырады министр чи у, Гасситы Натали, ма тынг зӕрдиагӕй архайы, уый фӕндгӕ дӕр ӕй кӕны, мӕнӕн фӕнди Хуыцауы фӕрцы, мӕнӕ уалдзӕджы Цхинвалы дӕр уыдзӕни ацы бӕрӕгбон. Хицӕнӕй, нӕ? Хицӕнӕй. Фыццаг уал Цхинвалы горӕты мидӕг, ивӕзты кӕд бӕстон рауайа, кӕд дзы исты аппа, кӕд хорздзинад дзы разына, уӕд та ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр. Ӕрдӕмон Лабӕйы кой дӕр скодтай. Цавӕр бастдзинӕдтӕ уыдзӕн ацы конкурсӕн Лабӕйы? Ер мӕнӕ. Ерыстӕ куы фӕвӕййынц, кӕронбӕттӕн ерыстӕ, уӕд алы хатт дӕр чызджыты дӕр мӕ лӕппуты дӕр хибарӕй, кӕнӕ та иумӕ дӕр аласӕм уырдӕм, иу ӕхсӕвиуат бакӕнӕм, тынг дзӕбӕх, фӕндагыл къӕбӕр дӕр вӕййы, сывӕллӕттӕн ӕхсӕв кӕм ныллӕууой, хъарм бынат уый дӕр вӕййы. Дыккаг бон Лабӕйы Ирон скъола дзы и, чингуытӕ немӕ аласӕм, ахуыргӕнӕн чингуытӕ, ахуыргӕнджытӕ уроктӕ раттынц, боныгон та хъӕууон клубмӕ ӕрӕмбырд вӕййӕм, ме уым иумӕйаг концерт раттӕм. Ис дзы тынг дзӕбӕх Ома конкурсы кӕронбӕттӕн цы вӕййы, уый равдисут, нӕ? Мӕ чызджытӕ дӕр, мӕ лӕппутӕ дӕр мын ам цы фӕархайынц, ӕмӕ скъуыддзӕгтӕ равдисын. Мӕ дзы рӕсугъд бӕрӕгбон рауайы. Цыртдзӕвӕнтӕм дидинджытӕ сывӕрӕм, уый дӕр ма зӕгъӕн нӕ хъӕдгомыл лӕууӕм, фӕлӕ цӕгдӕр афтӕ у. Беслӕны сывӕллӕттӕн дзы ахӕм рӕсугъд, кӕд афтӕ зӕгъӕн и, уӕд цыртдзӕвӕн и, мӕ зӕрдӕ фӕриссы, уырдӕм дӕр дидинджытӕ сывӕрӕм. Ома та зӕгъӕн ис, ӕмӕ организаци Иудзинад кусы адӕмы иудзинадыл, ирон адӕмы иудзинадыл. Фӕлӕ дӕ конкурсантты нымӕцмӕ гӕсгӕ куы афарстон, уӕд мӕнӕн гыццыл ӕндӕр хъуыды уыди. Ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй алы районӕй хуыздӕр минӕвары равзарут. Нӕ Римӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй районты нымӕцмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ ма сӕм бафтауӕм Дзӕуджыхъӕу. Раст дӕн, нӕ? Римӕ, цӕмӕй ма дӕ афӕрсон, Хӕслӕвӕрдты тыххӕй дӕр хуымӕтӕджы не скодтон кой. Тынг хорз сты зӕрдиагӕй. Чи фены иу хатт уыцы конкурс, уымӕн йӕ зӕрдӕйы цавӕрдӕр хицӕн бынат ӕрцахсы ӕмӕ йӕ бауарзы иу хатт ӕмӕ ӕнӕкӕронӕй. Фӕлӕ исты ахӕм гыццыл ивддзинӕдтӕ дзы уыдзӕн, цӕмӕй сӕ арӕхстдзинад ноджы тынгдӕр рабӕрӕг уа. Уыдзӕни, ӕнӕмӕнг уыдзӕнис. Ӕмбырд стӕм жюрийы уӕнгтӕ Ӕмӕ, дам, ахӕм фӕндид нӕ, цӕмӕй та куы рымбырд уой, Ирӕй зонӕм, арӕх ӕрӕмбырд вӕййынц, ӕмӕ, дам, нӕ куы бахониккой жюриуӕгтӕ, уӕд, дам, иум нӕ хъуыдытӕ зӕгъдзыстӕм. Ӕз дӕр мӕ хъуыдытӕ загътон, Ирмӕ афтӕ дӕр куы уаид нӕ, уыдонӕй алчидӕр йӕ хъуыдытӕ загъта. Ӕмӕ сӕ уӕд рахӕсдзыстӕм мӕнӕ уынаффӕдонмӕ, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзы бирӕ-бирӕ ивддзинӕдтӕ нӕ уыдзӕн, фӕлӕ дзы гыццыл ивддзинӕдтӕ уыдзӕнис. Стӕй уӕд цымыдисагдӕр уыдзӕн, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕрӕсугъддӕр уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ куы уынӕм, лӕппу къухӕй куыд арӕхсы, нӕ? Чызг йӕ хъуыддӕгтӕ куыд кӕны, уӕд Къухарӕхстдзинад кӕддӕриддӕр зӕрдӕйы ӕхсызгон вӕййы. Мах та кӕй хъомыл кӕнӕм, чызджытӕ уыдзысты фидӕны ӕфсинтӕ, лӕппутӕ та уыдзысты фӕстӕ хӕдзары хицӕуттӕ. Ӕмӕ Валодяйы загъдау хъуамӕ хӕдзары куыстытӕм лӕппу хорз арӕхса. Уымӕ гӕсгӕ сымах арӕхстдзинад дӕр мӕ фенын бӕргӕ фӕндид, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ног хӕслӕвӕрдтӕм. Иннӕ фарста та мӕм ахӕм и, Валодя, уӕддӕр мӕнӕ уӕлахиздзаутӕ дӕр сты районты минӕвӕрттӕ. Ӕмӕ рӕстмӕ бамбарут, кӕд районы хъӕутӕ бирӕ ис, уӕддӕр хъӕуы иу скъола, районы центры иу-дыууӕ скъолайы, горӕты та тынг бирӕ. Ӕмӕ кӕд, миййаг, иу ӕвзарӕн къӕпхӕн, ӕрдӕгфинал дӕр уӕд, нӕ, финалы цавӕрдӕр хай дӕр уӕд, иу ӕвзарӕн къӕпхӕн ӕппӕт горӕтаг скъолаты хсӕн. Уымӕн ӕмӕ горӕтӕй иу куы равзарай, уӕд иннӕты дӕр фӕнды. Ныртӕккӕ мӕнӕ йӕ кӕстӕртӕм дӕр чи кӕса, чи зоны, горӕтаг скъоладзаутӕй дӕр фылдӕр адӕмы бафӕнддзӕн архайын ӕмӕ фылдӕр фӕсивӕдыл ӕххӕссын нӕ бон уыдзӕн. Жанна дӕ фиппаинаг раст у. Уыди нӕм ахӕм, мӕнӕ стӕсӕм азы куы кодтам, уӕд ӕй скодтам бынат нӕ фӕхъӕуы нӕ, горӕты хуылфы кодтам ерыстӕ нӕ, мӕ йӕ кодтам 42-ӕм скъолайы. Уӕд мӕнӕ Оксана кӕмӕй уыди ферох мӕ горӕты ахуырады управленийы куыста нӕ, мӕнӕн уый тынг баххуыс кодта, тынг. Мӕнӕм уыди уӕд дыууӕ боны фӕкодтам ерыстӕ горӕты хуылфы. Иу хатт нӕм уыди 11 сывӕллоны чызджытӕ, иннӕ хатт та нӕм уыди 12. Мӕ уыдон дыууӕ боны фӕкодтам. Уый фӕстӕ, уыцы ерысты фӕстӕ-иу афтӕ бирӕ нӕ уыди сывӕллӕттӕ. Мӕ горӕты хуылфы не мбырд кодтам, ӕртыххӕй куы не фӕнда сывӕллоны. дӕр, кӕнӕ ахуыргӕнӕг дӕр йӕхимӕ уыцы хӕс куы нӕ иса, уӕд махӕн нӕ бон нӕу мӕ тыхмитӕ кӕнын, зӕгъгӕ, чи вӕййы, уыдонимӕ фӕархайӕм. Фӕлӕ дӕ фиппаинаг раст у, горӕты хуылфы цалдӕр дӕлкъӕпхӕны куы скӕнӕм, мӕнӕ афтӕ фылдӕр куы уа, фылдӕры куы фӕнда, уӕд дзы стыр къуылымпыдзинад нӕй. Уӕд ӕй скӕндзыстӕм, кӕндзыстӕм, нӕ фӕнд дӕр у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йер ацы конкурсӕй скъуыддзӕгтӕ, йер сӕ мыггаджы равзӕрды тыххӕй нӕ аив дзырды дӕснытӕ, сфӕлдыстадон конкурс, ӕрмдӕсныйады цыфӕнды уӕд, йодонӕй скъуыддзӕгтӕ куы вдисӕм скъолаты, уӕд мӕнӕ Давид куыд смондаг и, кӕмӕдӕр, мӕн дӕр фӕнды, зӕгъгӕ, Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд уыдон дӕр кӕндзысты афтӕ. Куыд дӕм кӕсы, Рима? Мӕ мамӕ Ериом жюрийы бадгӕйӕ уыйбӕрц хъӕддых уыдысты. Ахӕм зын нын уыди, тӕхудымӕ нын уый гӕнӕн куы уыдаид, ӕмӕ дыууӕ дыккаг бынаты ӕмӕ кӕнӕ та дыууӕ ӕртыккаг бынаты, фӕлӕ нын уый гӕнӕн нӕ уыдис. Ӕртӕ бынаты ӕрмӕстдӕр нӕ раттын хъуыди. Фӕлӕ уыйбӕрц дзӕбӕх лӕппутӕ дзы уыдис, ӕмӕ афтӕ кастӕн, ӕмӕ мӕ бафӕндид иу хъуыддаг. Тӕхуды ӕмӕ кӕцы лӕппуты се ппӕты дӕр скъолатӕм куы фӕхониккой цыдӕр бӕрӕгбонмӕ, ӕмӕ сӕм куы бакӕсиккой, ӕмӕ се скъолатӕн ахӕм бӕрӕгбон куы саразиккой, зӕгъгӕ. Иууылдӕр ма ӕз хъуыды кодтон, ӕмӕ уый мӕнӕ министрад ӕмӕ мӕнӕ горӕты ахуырады управленимӕ бахӕссын хъӕуы уыцы фӕндон, жюрийы фӕндон. Мӕнмӕ гӕсгӕ ёй уаид тынг хорз. Ома Германы ёуыл куы нӕ банцаид, нӕ ёсы иу бон равдыстыл, фӕлӕ ма дарддӕр ацы лӕппуты фылдӕр се мгӕрттӕ дӕр, фылдӕр ахуыргӕнджытӕ дӕр, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ ахуыргӕнджытимӕ цӕудзысты. Ӕмӕ цы скъолатӕм бацӕуой, уым сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр уындзысты, адоны чи бацӕттӕ кодта, уыдоны. Ӕмӕ уыцы цымыдисдзинад ӕмӕ уыцы хорздзинад цӕмӕй дарддӕр дӕр ацӕуа, Дарддӕр дӕр рӕза. Ӕркӕсут, бӕстондӕр ныхас кӕнгӕйӕ нӕ цас цавӕрдӕр ног хъуыдытӕ, цавӕрдӕр фӕндтӕ, бӕллицтӕ фӕзыны. Ӕмӕ иугӕр фӕндтӕ, бӕллицтыл ӕмӕ фидӕныл дзурын райдыдтам, фидӕны нысантыл, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, организацийы иудзинад дӕр йӕ размӕ цавӕрдӕр нысантӕ ӕвӕры, Хӕстӕгдӕр рӕстӕгӕн. Дардыл нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕгӕн. Иудзинадӕн мӕнӕ кӕм архайӕм, кӕм кусӕм, кӕм ӕрӕмбырд вӕййӕм, уымӕн ӕмӕ ахӕм хорздзинӕдтӕй ӕппӕлыны хуызы нӕ зӕгъӕм, фӕлӕ мах мӕнӕ ис нӕм амалхъом адӕймаг Мӕрзойты Тамерлан, зӕгъгӕ, нӕ ӕртӕккӕ мах ацы конкурсы номыл рамбылдтам грант. Махӕн радтой паддзахадон ӕххуыс нын цӕуы, мӕ гыццылдӕр фенцондӕр и. Мах дӕр-иу Тамерланӕй ӕфсӕрмы кодтам, кусын, фыдӕбон кӕнын, ма иууылдӕр фӕлмӕн адӕймаг. Мӕнӕ фӕсивӕды тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъын, йӕ уд дӕр ратдзӕни. Ӕз ӕй хъуамӕ схъӕр кӕнон, мӕнӕ куы фӕбады мӕ, уӕлдайдӕр чызджытӕн, мӕ куы райдайынц дзурын ирон дӕн ӕз, ирон дӕн ӕз, уӕд Тамерланмӕ бакӕсӕн дӕр нӕ вӕййы. Бады, Куырыхон, дзӕбӕх лӕг, зӕронд лӕг нӕ ма кӕуы, кӕуы ӕви сӕг вӕййы, уый ӕвзӕрдзинад нӕ, уый ууыл дзурӕг у, мӕ фӕлмӕн адӕймаг у, цӕстуарзон адӕймаг у. Мӕнӕн гыццыл фенцондӕр и, фӕлӕ куы зӕгъӕм афтӕ пъантыл зӕгъгӕ нӕ, уӕд уыцы бынаты махмӕ кусы лӕвар, кафджытӕ нӕм и, Мӕнӕ цы лӕг кӕлмӕрзӕнтӕ бийынц, дала фӕндырӕй ахуыр кӕнынц, цыдӕртӕ нӕм и, цыдӕртӕ. Мӕнӕ куклатӕ аразынц. Мӕ уыцы адӕм амонджытӕ чи сты, къордтӕ дзы и, сӕхи ирхӕфсынц, фӕсивӕд цӕуынц, рогон чызджытӕ, лӕппутӕ. Мӕ уым разамонджытӕ чи, уыдон мыздыл кусынц, ӕви дӕр зӕгъӕм мыздыл. Уыцы мызд та сын фиды Мӕрзойты Тамерлан. Уый дӕр хорздзинад у. Йӕ советы уӕнгтӕ та мӕнӕ ацы хъуыддаг дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, кӕндзыстӕм ӕй. Ӕндӕр республикӕйы афтӕ куы нымайӕм, мӕ Хуссар Ирыстон дӕр не фсымӕртӕ сты, нӕ хотӕ сты, фӕлӕ уый закъонмӕ гӕсгӕ ӕндӕр паддзахад у. Мӕ ацы хорздзинад йӕм дӕр куы апарахат кӕнӕм, уӕд мӕ гӕсгӕ ӕвзӕр нӕ уыдзӕн, уый дӕр скӕндзыстӕм. Ныр Лабӕйы чи цӕры, уыдон дӕр афтӕ зӕгъынц, нӕхимӕ ма нӕ ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм, йӕ бӕрц чызджытӕ, лӕппутӕ ма нӕхимӕ дӕр скӕнӕм, зӕгъгӕ, мах дӕр фенӕм ӕнӕхъӕнӕй йӕ райдайӕн йӕ кӕрон. Ууыл дӕр разы стӕм, ууыл дӕр разы стӕм. Стод ма нӕм иу хъуыддаг и, фыстыты цӕдисимӕ Римӕ йӕ зоны, стыр ныхасимӕ байгом кодтам поэзийы артдзӕст. Уый та уымӕн байгом кодтам, ӕмӕ мӕнӕ поэттӕ не сты, адӕмон поэттӕ не сты, зынгӕ адӕм не сты, фӕлӕ чидӕр фыссы рӕсугъд, бӕстон, мӕ кӕм равдиса йӕхи, кӕм бакӕса йе мдзӕвгӕтӕ, уый нӕй. Ирӕ уым ӕмбырд кӕндзыстӕм. Ахӕм Ахӕм фӕндтӕ нӕм и Цы тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ уӕ хъуыды. Бирӕ уын бантысӕд, Ермана кӕй загътай, уырдӕм дӕр уӕм уазӕгуаты фӕцӕудзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ Римӕ дӕр ӕй зоны, арӕх фӕдзурӕм ууыл, ома иу афон куыддӕр афтӕ баззади, рӕстӕг афтӕ аивта ӕви цӕмӕн, цавӕр аххосӕгтӕ уыди, уый нӕ зонын, фӕлӕ нӕ литературӕйы кусджытӕ кӕнӕ карджын сты, кӕнӕ та хӕрзӕрыгон. Астӕуккаг кары минӕвӕрттӕ дзы бирӕ нӕй, ӕмӕ ӕгайтма чидӕр уысммӕ йӕ цӕст ӕрдардта ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ ахӕм ӕрыгон фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕны. Сӕ базыртыл сын куы фӕхӕцат гыццыл, мӕ сӕ куы айвазой, уӕд ирон литературӕ мӕнӕ ахӕм аив дзураг лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты руаджы куыд фӕхъӕздыгдӕр ӕмӕ куыд фӕрӕсугъддӕр уыдзӕн. Ӕмӕ уын бузныг, лӕппутӕ! Ныр уын бар ис уӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ уын бирӕ зонд чи бацамыдта, уыдонӕн бузныг зӕгъын. Табуафси, хӕрзцыбырӕй. Вадим, дӕуӕй райдайон. Мырзати Зӕлинӕ Зелимхани кизгӕн хъӕбӕр устур арфӕ, хемӕ сцӕттӕ кодта, гъе фӕрци мӕбӕл ӕруадӕй бунат. Бузныг. Азӕмӕт, зӕгъӕм, ды та тынг-тынг бузныг кӕмӕй дӕ? Фыццаджыдӕр мӕ фӕндид, фӕнды зӕгъын бузныг Мӕ ахуыргӕнӕгӕн, чи мӕ бацӕттӕ кодта, Хӕдзарӕгаты Маргарита Артемовна. Фӕнды ма мӕ зӕгъын бузныг мӕ бинонтӕн дӕр, мӕ сӕрыл кӕй хӕцыдысты, чи мӕ цӕттӕ кодта, зонд мын чи амыдта, афтӕ. Бузныг. Давид. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын мӕ ахуыргӕнӕгӕн Челдыты коммунар чызг Мадинӕйӕн, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Иумӕ ахӕм куыст бакодтам ӕмӕ ӕз уыцы адӕймагӕн ӕрвылбонӕй куы фенон, уӕд ын уыдзынӕн стыр бузныг. Тынг бирӕ миниуджытӕ мӕ сӕвӕрдта ӕмӕ стыр бузныг ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕрмӕгӕй мӕм мӕ мыггагӕй чидӕриддӕр фӕкастис, уыдонӕн. Бузныг се ппӕтӕн дӕр. Ныр та, ӕвӕццӕгӕн, кӕронбӕттӕн ныхас сымахӕн, ӕмӕ уӕ афӕрсдзынӕн ахӕм хуызы, Римӕ. Ныр дӕ бон у абарын кӕстӕрты. Ӕз ирон дӕн конкурсы чи архайдта, уыдоны ӕмӕ иннӕты. Се ппӕт дӕр хорз сты. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы конкурсы чи архайдта, уыдон гыццыл цӕмӕйдӕр хицӕн кӕнынц. Йе рдӕммӕ гӕсгӕ цӕмӕй? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕстӕртӕм кӕй хъомыл кӕнӕм, уыдонмӕ ма хистӕртӕ хъуамӕ ӕмхуызон цӕстӕй кӕсӕм, ома хъомыладон фарстаты лыггӕнгӕйӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ацы ӕркасты Мӕнӕ ацы лӕппутӕ хицӕн кодтой уымӕй, ӕмӕ семӕ ӕрвылбон тынг стыр куыст кӕй цыди, уымӕй. Ӕмӕ сӕхи тынг рӕсугъдӕй кӕй равдыстой, уымӕй. Ӕмӕ куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ ма мӕн фӕндид тӕхуды, тӕхуды, ӕмӕ ацы фарастӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны кӕстӕртимӕ ӕрвылбон дӕр ахӕм куыст куы цӕуид. Ӕз мӕ ныхас уымӕй фӕуыдзынӕн. Ницуал ӕм бафтаудзынӕн иттӕг хорз ныхӕстӕ. Владимир, дӕумӕ дӕр ахӕм фарста. Ермана фараст азы дӕргъы цы фӕсивӕдимӕ кусыс, бонӕй-бонмӕ сӕ уыныс, куыд рӕзынц, уый уыныс. Ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, къорд азы фӕстӕ Ирыстоны чындзытӕ ӕмӕ усгур лӕппутӕ иттӕг хорз уыдзысты, нӕ? Дӕ ныхас раст у, цӕгдӕр афтӕ уыдзӕн. Уымӕн мӕ ацы конкурсӕн иу хатт ма зӕгъын, кӕд ногӕй дзурын, уӕддӕр йӕ мидисӕй хъуыды тынг хорз у. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ацы ерысты тӕваг кӕмӕ фӕхӕццӕ и, чызгӕй дӕр, лӕппутӕй дӕр, мӕ зӕрдӕ дарын, мӕ ӕвзӕр фӕндагыл никуы лӕудзысты. Сӕ ахастдзинӕдтӕ кӕрӕдзийӕн куыд ӕххуыс кӕнынц, кӕрӕдзийӕн цӕстуарзонӕй куыд амонынц, ивӕзтӕ конкурс куы фӕвӕййы, уый адыл бастдзинӕдтӕ нӕ фесӕфынц, кӕрӕдзимӕ дзурынц, кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлынц. Зыстот мах дӕр иудзинад сӕрхонӕм искуы-иу хатт нӕ, уымӕн ма чи рамбул, уый дӕр махмӕ стипенди фӕисы. Ермана Дзебойты лӕппу кӕдӕмфӕнды куы бацӕуа ахуырмӕ, фыццаг бынат, уӕд махмӕ исдзӕн ӕхцайы кой нӕ фӕкӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр зӕгъӕм 5000. Уый дӕр ӕххуыс у бинонтӕн дӕр, алы мӕй дӕр фӕнды фондз азы ахуыр кӕна, фӕнды хсӕз азы, уӕддӕр исдзӕни стипенди. Фӕлӕ ма сӕ мах ӕрӕмбырд кӕнӕм. Исты мадзӕлттӕ нӕм куы вӕййы, ма рбахонӕм, чи мадзал вӕййы амонӕг, чи заргӕ фӕкӕны, чи кафгӕ. Ома мӕнӕ скодтам ерыстӕ, ма фӕхицӕн сты, алырдӕм атахтыстӕм, афтӕ дзы нӕй. Ӕз афтӕ зӕгъын, фӕлтӕртӕ мӕнӕн абон ды куыд загътай, дыууӕ фӕлтӕры, дыууӕ нӕ, фӕлӕ ӕртӕ фӕлтӕры дӕр рауайы. Мӕ иумӕ куы вӕййӕм, уый арфӕйаг куыст у, тынг арфӕйаг куыст. Иумӕ кӕй стӕм, Мӕнӕ ирон ӕмбисӕндтӕ иууылдӕр раст сты. Иу михыл кау ничи быйы. Ӕз иунӕг куы уыдаин кӕнӕ Мӕрзойты Тамерлан иунӕгӕй ницы бафӕрӕзтаин. Мӕ алыварс уыйбӕрц хорз адӕм куы нӕ уаид, скъоладзауӕй, ахуыргӕнӕгӕй, ныййарӕгӕй, бӕрнон бынӕтты чи кусы, уыдон, мӕнӕ жюрийы чи вӕййы, жюри нӕм ахӕм дзӕбӕх адӕм и, ахӕм дзӕбӕх. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъын, иумӕ кӕй стӕм, иумӕ ӕз тынгдӕр ууыл фӕцин кӕнын. Иу рӕсугъд хъуыддаджы уал хорз адӕймаг, уымӕй хуыздӕр ма цы уа ӕцӕгдӕр. Мӕ раст фӕндагыл лӕууӕм, иудзинады фӕндаг у йӕ иудзинады. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд мӕ афтӕ бирӕ хӕттыты ма иумӕ куыд ӕм кӕрӕдзи мбаргӕ куыд кусӕм, мӕ ахӕм фӕсивӕд Ирыстоны фылдӕр куыд уа, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ӕз ма иу сусӕгдзинад зӕгъон. Валодяйӕн йӕхи хӕдзары ис усгур лӕппу. Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъы, Хъуамӕ, дам, лӕмбынӕг ӕркӕсон мӕн ацы чызджыты конкурсмӕ. Мӕ, дам, уырдыгӕй мӕхицӕн чындзаг равзарон. Уый хъазӕн ныхас вӕййы фӕндирӕ, фӕлӕ... Фӕлӕ, зӕгъын, тӕхудиаг фӕуӕнт Хёсы бинонтӕм, Хёсы мыггӕгты хӕс лӕппутӕ, зӕгъын, сӕхсы номӕй кӕй фӕсдуар ӕрлӕудзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын уыцы миниуджытӕ сӕфт ма уӕд, нӕ? Ныртӕккӕ цӕуыл сахуыр сты, уый. Валодя, ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома уӕлахиздзауӕн афтӕ куыддӕр цыдӕр капеккӕй ӕххуыс кӕнут. Фӕлӕ куы рамбулы, уӕд та йын йӕ зӕрдӕ цӕмӕй балхӕнут? Уый дӕр ма цымыдисаг Районы мидӕг цы бакӕнӕм, уый цӕуылнӕ хъуамӕ зӕгъӕм. Уыдон бӕстон лӕппутӕ сты. Ӕз уын иу дӕнцӕг ӕрхӕссӕн, цӕмӕй мӕнӕ лӕвӕртты кой размӕ зӕгъон. Фыццаг ерыстӕ куы кодтам, уӕд мызуйраг лӕппу уӕллаг ходӕй Хъайтыхъты лӕппу Тимур уый рамбылдта, Алагиры дӕр рамбылдта, уый фӕстӕ кӕронбӕттӕн ерыстӕ дӕр рамбылдта. Ма мӕнӕ кӕронбӕттӕн ерыстӕ куы уыдысты, уӕд йе мбӕлттимӕ ныхас кодта. Тынг цымыдисаг у, фӕлӕ уайтагъддӕр фӕхӕлар вӕййынц кӕрӕдзи мидӕг. Ме мзо ма сусӕгӕй хъусгӕ нӕ кодтон, фӕлӕ архайгӕ кодтон, мӕ дын не мбӕлттӕн афтӕ дзуры, ӕнӕхъӕн республикӕйы фӕсивӕд дӕн, лӕппутӕ не мбӕлттӕн, Эх, тӕхуды, ӕрдӕм ма ам куы рамбулин, уӕд та мӕ мады фӕнды, цӕмӕй кухнӕ, мӕнӕ хӕдзары дзаума балхӕнӕм. Мӕ дам ын ӕз ме хца раттин, зӕгъгӕ, уым цас хъуыди. Мӕ цӕг дӕр афтӕ бакодта. Бакуыста, бакуыста йӕхи зондӕй, йӕхи хъаруйӕ нӕ, мӕ ӕхцайы кой, дам, ма кӕна. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ афтӕ куы хъуыды кӕной, афтӕ куы нӕ зӕгъа, дзабыртӕ балхӕнон, мӕнӕ кроссовкӕтӕн дӕр цыдӕр дзаума, фӕлӕ афтӕ куы ахъуыды кӕна, мӕ мадӕн баххуыс кӕнон, цавӕрфӕнды ӕххуыс уӕд, уӕд уый бирӕ аргъуцӕг дӕр. Йӕ районы мидӕг фыццаг бынатӕн ахуыргӕнӕгӕн дӕр ма скъоладзауӕн дӕр раттӕм фӕйнӕ 7000. Дыккаг бынатӕн фӕйнӕ 5000, ӕртыккаг бынатӕн фӕйнӕ 3000 фыццаг къӕпхӕны. Йӕ кӕронбӕттӕн ерыстӕ чи фӕархайы, уый скъоладзау дӕр ма ахуыргӕнӕг дӕр фыццаг бынатӕн райсы фӕйнӕ 15 000. Дыккаг бынатӕн фӕйнӕ 10 000, ӕртыккаг бынатӕн фӕйнӕ 7000. Мӕ мардӕбон кӕй загътон, уӕлахиздзау та кӕмфӕнды куы ахуыр кӕна, уӕддӕр махмӕ исдзӕни 5000. А чи нӕ рамбулы, уыдон дӕр лӕвӕрттӕ райсын ӕнӕницӕмӕй куыннӕ баззайы. Иу дӕр ӕнӕлӕварӕй уырдыгӕй нӕ цӕуы. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ Лалыты Хъазбегӕн, ма уый та кӕм кусы, уыцы агъуыст нын лӕвар радты. Ма ма ноджыдӕр ӕртӕккӕ. йӕхӕдӕг скодта йӕхи номӕй стыр лӕвар. Иу зынаргъ зынаргъ дзаума хъама балӕвар кодта змейкӕйаг лӕппуйӕн, Къуымӕриттаты лӕппуйӕн йӕхи ном. у. Ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ уӕ алыварс зӕрдиагӕй чи ӕрбамбырд вӕййы, уыцы адӕм фылдӕр кӕй кӕнынц. Мӕнӕн та ма ӕхсызгон уый у, ӕмӕ организацийы ном ӕмӕ цы куыст кӕны, уый кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕй нӕ кӕны. Ӕмӕ иугӕр иудзинад ӕмӕ бӕлвырдӕй зӕгъӕм, Мӕрзойты Тамерлан архайынц ууыл, цӕмӕй ирон адӕм уой ӕнгом, кӕрӕдзиуыл баст, иудзинадыл хӕст, уӕд уый мӕмӕ гӕсгӕ бирӕйы аргъ у. Ӕмӕ бузныг сымахӕн, ахӕм проект кӕй ӕрхъуыды кодтат. Бузныг сымахӕн ӕмӕ уӕ ахуыргӕнджытӕн, мӕнӕ кӕстӕртӕн зонд кӕй амонут. Махӕн фыдӕй-фыртмӕ цы баззади ӕгъдауӕй, ныхасы фарнӕй, уӕздан ныхасӕй, аив дзырдӕй, къухы змӕлдӕй, къахы айстӕй, цыдӕриддӕр ирон адӕймагӕй ирон адӕймаг аразы, Ирон адӕм цы миниуджытыл хӕст сты, уыдон сын сӕ дадзинты кӕй уадзут ӕмӕ сын сӕ кӕй бауарзын кӕнут, уый тыххӕй уын бузныг. Ӕмӕ уӕ къухы бирӕ фтӕд. Бузныг. Бузныг, Жаннӕ, дӕуӕн дӕр. Ям мӕнӕ ног бӕстыхӕйттӕ сты мӕ дзы тынг стыр фыдӕбон кӕнут, архайут. Республикӕйы номӕй йемӕ уын бузныг сымахӕн дӕр уыйппӕтӕн. Бузныг сымахӕн дӕр. Ӕз дӕр хистӕрты ныхасыл дыууӕ нал зӕгъдзынӕн, ӕрмӕстдӕр ма мӕхицӕй кӕронбӕттӕны бафтаудзынӕн. Мӕ цӕст мӕхицӕн дӕр ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр зӕгъы, цӕмӕй цӕрӕм ӕмӕ нӕ алкӕй бон дӕр сӕрыстырӕй зӕгъӕн уа ирон дӕн ӕз. Хӕрзизӕр.